Puilano sini ketang keplek oh sarik sakasang balai balai ke hamai me aparo Puilano sini ketang keplek itu no hai nai hamai Maria Paro oh sarik sakasang ni selesai mana ini second sini Christmas Mela seng tahu puila seng ini oh sarik sakasang sini pandas yang lainnya ini program kisah kenanya lagi na tui pangkato sini bikon bidu tongani gongramnya bopalian bagai angma pasaka tei getting ramai kere brand saman rota korma SMBA tei message singke sini reverend Ronjit Deparma PS Executive Secretary SMBA te yang oro joraronai solong ke message enggak solong ke miss Mina Deparma KBPC tim te o jorawo te kesa cererongo joraronai sini children fellowship ni second prize manai sini mucing gormo thani cerero borong ready tungdi sing kok sanan sekang bonang jorarona Tete po hamai marwo sini oro puskanga subjak Executive Secretary SMDA sini tahu borong menang Reverend Ronjit Deparma tete po puskango ainnya agar bekaka subjak sini farmer SMDA ni Vice President tete po hamai marwo KBP sini Vice President, Presiden, tai Vice President, tai sini member nomor, KBP sini member nomor ni khani kata tai hambaya paro, tai te baya paro, sini local pastor, Bornobo, ani nikha kaham tai hambaya paro, tai te bumaya paro, sini buskanga subjak, sini khoer timro. Borok tabuku naik tokono, sabai seno kunari tongko, borok nabani khani kakam tai hambaya paro, tai te bumaya paro, sini keren ni penero, mondoli ni penero, tai joto mothani lidarok dikonrok, tai joto nono, ani khani kakam tai hambaya paro, tai te maya paro, tini bepar thangero, borok protek bosorno. Oba ke phali jawo tei serunglai botongo borno bani khani ka kam tai hamaya paro tei melawo joto paina hani phainai borno bo ani khani ka kam tai hamaya paro tei te maya paro sini police proseson borok sunu subai tongo borno bo ani khani ka kam tai hamaya paro tei te maya paro sini volunteer sino melano naithorona bagai borobo tabuksak naithokono tongo moni bagai jotono no ore rok tongkhaino nakadi jotono no phainai jotono ani khani ka kam tai hamaya paro phaijai kese elemba kaisa nainai aboni pore ang suri oi sini pandano sung sengi sengma bakhak sing abugui thalainai ang poinai sini team
sijak tongmani obno ang purinai bini thanio se langma tongo o langmano gorongni pohor taisa purinai